Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 6, mơ̆ng klŭng 17. Laih trŭn mơ̆ng čư̆ tŏm gơñu, Yêsu Khua dŏ ƀơi sa anih lŏn dim dơ̆. Hmâo sa khul lu ƀing juăt tui, tŏm lu ƀing ană plơi pla tơkĕt tơkeng mơ̆ng Yuđê, Yêrusalem, hăng ia gah Tir hăng Sidôn. Angak mơta lăng ƀing juăt tui, Yêsu Khua laĭ: Mơyŭn mơak kơ ƀing rin, yua kơ dêh čar Pơtao Adai kơ ƀing gih yơh. Mơyŭn mơak kơ ƀing rơpa mơhao tŭ tă anai, yua kơ ƀing gih amra trơi. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô hia tŭ tă anai, yua kơ ƀing gih amra tlao hơ̆k. Mơyŭn mơak kơ ƀing gih, lơ̆m arăng areh kơ ƀing gih, lơ̆m gơñu pơđuaĭ ƀing gih, hơtŏm kơ ƀing gih, sut hĭ anăn ƀing gih kơ anŏ sat tơbăt yua kơ Pô Ană Mơnuih. Mơak bĕ lơ̆m hrơi anŭn, tlao hơ̆k kơdŏk bĕ, yua kơ anai anŏ pơpŭ brơi kơ ƀing gih prŏng biă ƀơi adai. Kơyua dah tui anŭn mơ̆n, prin tha gơñu ngă laih kơ ƀing pô ba hiăp Adai. Samơ̆ abaih ƀing gih, ƀing pơdrŏng, yua kơ ƀing gih hmâo anŏ alum laih. Abaih ƀing gih, ƀing pô trơi tŭ tă anai, yua kơ ƀing gih amra rơmon rơpa. Abaih ƀing gih, ƀing pô tlao hơ̆k tŭ tă anai, yua kơ ƀing gih amra kơŭ hăng hia. Abaih ƀing gih, lơ̆m abih bang mơnuih laĭ hiam kơ ƀing gih, yua kơ tui anŭn mơ̆n, prin tha ƀing gơñu ngă laih hăng ƀing pô ba hiăp ƀlŏr. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal năm thŭn C anai. Anŭn yơh ta hmư̆ Yêsu Khua kah hăng ñu pơpŭ brơi kơ ƀing rin. Phara hăng ƀing mơnuih ta juăt bơngot đơi lơ̆m ta rin ƀun. Hăng ƀu hmâo mơnuih hlơi ôh khăp kiăng kơ jing rin ƀun. Samơ̆ ƀơi lŏn tơnah, yua kơ tơlơi hơdip mơnuih ta ƀu thâo gum gôp hrŏm, ƀu thâo kiăng khăp hrŏm, yua anŭn yơh hmâo nanao ƀing rin. Hăng ƀing rin anŭn jing ƀing pô ƀu hmâo hlơi kiăng ôh. Lu mơnuih kah hăng arăng lui raih tlaih ča. Samơ̆ Yêsu Khua pơƀuh brơi kơ ƀing ta Khua Adai khăp nanao kơ ƀing rin. Ñu pơgang brơi kơ ƀing rin. Hăng ñu kiăng kơ ƀing ta thâo pơkhăp hrŏm, gum gôp hrŏm, gum djru nao rai nanao. Amăng tơlơi ơi Luka laĭ anai, jing anŭn nô tơlơi ñu laĭ anŭn, jing ñu laĭ tơpă. Ƀing rin biă mă. Ƀing kơƀah asơi huă ñăm ƀơ̆ng. Ƀing ƀu hmâo gơnam tam. Anŭn yơh rin. Samơ̆ amăng dŭm mơta tơlơi ñu laĭ tui tlôn jing ta ƀuh mơ̆n. Ƀing rin anai kơƀah hơgĕt biă mă. Jing anŭn ƀing pô ƀu hmâo gơnam tam. Laih dơ̆ng ƀing pô arăng areh kơ, arăng areh dơ̆ng. Arăng pơđuaĭ, arăng hơtŏm, arăng sut hĭ anăn, arăng lăng kar hăng sat ƀat. Dŭm ƀing pô anŭn yơh, kar hăng nô Ama Adai pơpŭ brơi mơak. Tui tlôn dơ̆ng anŭn ƀing rin jing ƀing pô ƀu hmâo anŏ alum tŭ ta anai. Kăn kơ ƀing pơdrŏng anŭn ñu hmâo kông ngăn ñu alum brơi. Ƀing pô rin anŭn jing ƀing pô ƀu trơi tŭ ta anai. Ƀing ƀun rin anŭn jing ƀing pô ƀu hmâo tơlơi tlao hơ̆k ôh tŭ ta anai. Ƀing rin anŭn jing ƀing pô ƀu hmâo pô bơni ôh. Anŭn yơh, djŏp mơta tơlơi anŭn, Khua Yang Adai amra alum brơi. Khua Yang Adai amra brơi trơi. Khua Yang Adai amra brơi mơak. Khua Yang Adai amra bơni. Yua kơ kar hăng Yêsu Khua laĭ: Mơyŭn mơak kơ ƀing rin, yua kơ dêh čar pơtao adai kơ ƀing gih yơh. Lơ̆m ta lăng dêh čar pơtao adai, jing djŏp laih kơ ƀing ta. Kăn kơ tơdah ta hmâo djŏp mơta, biă dah ta ƀu hmâo ôh dêh čar pơtao adai. Jing rơngiă hĭ abih yơh, djŏp mơta, gơnam tam, prăk kăk ta hmâo, jing anŭn rơngiă đôč. Kăn kơ tơdah ta hmâo anŏ phŭn ñu, dêh čar pơtao adai kar hăng Yêsu Khua laĭ, jing ta hmâo abih tih. Yua anŭn yơh amăng tơlơi pơđŏk tal sa hrơi Khua anai, mă mơ̆ng hră ơi Yêrêmia. Amăng anŭn, ơi Yêrêmia hmâo laĭ: Hơtŏm pah kơ mơnuih pioh bra hơpal ñu ƀơi čơđeh asar. Či laĭ ƀơi mơnuih. Ƀơi hăng bra hơpal anŭn amăng hră Hiăp Adai či laĭ pran ñu, pran kơtang ñu. Pioh tơlơi kơtang ñu ƀơi čơđeh asar. Biă dah pran jua ñu weh mơ̆ng Khua Yang Adai. Ƀu thâo krăn ôh Khua Yang Adai. Dŏ ataih mơ̆ng Khua Yang Adai. Laih dơ̆ng mơyŭn mơak kơ mơnuih hơĭn kơ Khua Adai. Anŭn yơh. Yua anŭn yơh, mă hiư̆m pă ta hơĭn bĕ kơ Khua Adai. Ta ruah mă bĕ dêh čar pơtao adai. Anŭn yơh jing tơlơi alum brơi kơ ƀing ta. Hăng jing tơlơi gum djru brơi kơ ƀing ta dưi hơdip, dưi buih ƀơ̆ng huă, hăng huai bơngơ̆t đơi ôh amăng tơlơi ta kơƀah. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua anai. Bơni kơ Ama Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta hmư̆ laih.